Yuk intip CCTV Automax. Ada apa ya? Ternyata ada mobil yang datang nih. Ayo kita eksekusi langsung. Automax The Journey. Halo brother dan sister semua. Kembali lagi di Automax The Journey. Mobil yang datang kali ini adalah mobil Pajero putih. Bagian tabrakannya cukup parah di bagian depan. Untuk mesinnya masih terlihat aman, maka kita akan fokus pada sasis mobil saja. Di bagian dalam, bisa terlihat dua airbag sudah pecah. Sedangkan untuk bagian samping kiri, terlihat baik-baik saja. Mari kita eksekusi. Hasilnya, hasil bagus hanya di Automax Cash. Kami tunggu kedatangan Anda.